Jesus hates hypocrisy. I hate hypocrisy because I had a very bad experience. A few months ago, I became friend with a boy named Ivan who lived around the neighborhood. His parents just opened a business, so his son also just lived there. I think Ivan was a good boy and his behavior was not commendable. For example, he asked for money from me. He said that he want to buy school equipment. Turned out he bought the game account, game items, and others. Sometimes he lied to make like asking for a lot of money to fill up his motorcycle gasoline, even though the cost to fill up the motor gasoline was not up to 50,000. All above happened because I like to make friends and also believe in everyone. At the beginning of the story, my friend Randy and I were playing in front of my house. When we are playing, Ivan came to us who were playing. Ivan want to get to know me, then we get to know him well. I saw him, he seems like a nice person who want to be friends with anyone like me to someone else. A few days later we meet again, me, Randy, and even in our usual place. While playing I noticed he doesn't seem be serious about playing. A few moments later, I even behavior began to appear. He asked me for money to buy his school equipment because he said he had no more money. I trust him, so I gave the money. Sometimes can be up to hundreds of thousands. Almost every day he asked money from me for good things like buying equipment, books, and other things. When it's just a lie. After a few days of the three of us played, I start to get suspicious because Ivan was asking me and Randy for money. I asked Randy very well. I asked like, "Hey Randy, why does Ivan always ask me for money?" He asked me for money always on the ground of buying equipment, clothes, and others. After that, Randy was honest with me. Randy said, "Ben, sorry I didn't say this for a long time. Actually, even asked for your money to buy a game items." He also always forced me to give him money. If I don't give him money, he'll also like be angry at me and hits me, Randy said. After I heard what Randy said, I went straight to Ivan's house and advised him to not make such a thing again. After that, I didn't want to be friends with him anymore because of his bad nature. It turned out that my mom and dad has also noticed a change in my behavior since being friend with him. Since that, my parents had taken me to my grandma house, especially if no one was home. That's a glimpse of my experience. I want to make friends since we turn to out meet with hypocrisies. Pretending to be friends turned out just to use others for own interest and pleasures. And for the last one, my feeling after that incident, I have no regrets, but I am grateful to be able to learn from that event. It means if I have a friend, I have to be sincere. There should be no self interest, so I can be soft and light wherever I am. I pretend Jesus Christ in my attitude and speech. Yang saya dapatkan dari pengalaman di atas adalah saya tidak boleh mudah percaya semua orang karena bisa saja orang itu adalah orang yang munafik dan tidak baik kelakuannya. Kalau kita berteman dengan orang munafik, kita akan semakin dibodoh-bodohi. Saya juga harus menasihati si Ivan karena hal yang sudah dia lakukan adalah hal yang tidak baik. Kemunafikan sangat dibenci oleh Yesus Kristus. Dalam beberapa bahasa, kata munafik yang diambil dari kata Yunani Hippocrates berarti aktor yang biasanya memakai topeng. Maka istilah ini cocok bagi orang yang berpura-pura untuk menipu orang lain demi tujuan yang egois. Kemunafikan juga bisa sangat mempengaruhi perasaan seseorang.
Jika sudah termasuk pelajaran buat saya bahwa saya tidak boleh mudah percaya sama seseorang. Kita harus lihat dulu kelakuannya baik atau tidak. Kita tidak boleh munafik kepada orang lain karena jika sekali kita menunjukkan sifat munafik atau membohongi orang yang kita tidak akan dipercayai lagi. Semakin sering kita munafik, maka semakin banyak juga dosa kita. Pada akhirnya kita akan menyesali perbuatan kita yang sangat tidak baik itu. Selain munafik juga kita tidak boleh melakukan hal-hal lain yang tidak baik karena Tuhan akan marah kepada kita. Ada beberapa ayat yang berkaitan dengan kemunafikan atau dengan cerita saya ini, antara lain adalah Matius 6 ayat 5 yang berbunyi, "Dan apabila kamu berdoa, janganlah berdoa seperti orang munafik. Mereka suka mengucapkan doanya dengan berdiri dalam rumah-rumah ibadat dan pada tikungan-tikungan jalan raya supaya mereka dilihat orang. Aku berkata kepadamu, sesungguhnya mereka sudah mendapatkan upahnya." Ayat tersebut di atas mengajari kita supaya kita tidak bersifat seperti orang munafik yang suka berdoa di depan banyak orang supaya terlihat alim. Apabila kita mau datang kepada Bapa, masuklah dalam kamar dan tutuplah pintu. Maka Bapa yang ada di surga akan membalas perbuatan kita. Dan janganlah kita bertele-tele saat berdoa, tetapi ucapkan apa yang ingin kita ucapkan, dan jangan mengira bahwa dengan doa yang panjang kita akan membuat doa dikabulkan. Bapa lebih mengenal isi hati kita. Apakah kita tulus berdoa atau tidak? Bahkan Dia juga sebenarnya sudah mengetahui apa yang kita perlukan sebelum kita memintanya. Selanjutnya bisa dimasuk oleh ayat Matius 6 ayat 16 yang berbunyi, "Dan apabila kamu berpuasa, janganlah muram mukamu seperti orang munafik. Mereka mengubah air mukanya supaya orang melihat bahwa mereka sedang berpuasa." Ayat tersebut mengajarkan kita agar jangan kita berpura-pura melakukan sesuatu supaya terlihat seperti orang baik. Apabila konteksnya dalam hal berpuasa, janganlah kita sengaja memasang mimik muram supaya orang lain tahu bahwa kita sedang berpuasa. Melainkan basuhlah wajah dengan air supaya orang lain tidak tahu bahwa kita berpuasa. Bapa di surga akan membalas niat yang tulus yang dilakukan dengan sembunyi-sembunyi. Apabila dalam konteks lain, misalkan bersedekah, kalau kita tulus menolong, maka kita akan memberi secara diam-diam. Cerminkan karakter Kristus dalam kehidupan sehari-hari kita. Dengan pengalaman ini saya bisa banyak belajar untuk hidup penuh kasih, berteman dengan tulus, dan tidak boleh ada kepentingan diri. Terima kasih.